ЦӀаличӀого гӀелму лъалебанани, Жабраилас «Икъра» абилароан. Жибго Къуръан гӀолеб букӀарабани, авараг расуллъун гьавилароан. Расулуллагьасул усват босарал гӀуламаал нилъелъ рукӀинароан. Аллагьасул хӀикмат, ХӀабиб витӀана, Къуръан босун Жибрил эсде витӀана. Гьидаяталъул нур долъулъ букӀараб Жабраилас босун эсул рекӀелъе тӀуна. Эсул умматалъул гӀуламааца досул сираталде халкъ тӀобитӀана. Гьадиян абулеб хӀакъасул сифат гьал гӀуламаалъан загьирлъун ккана. ТӀолго махлукъ буго бижун Аллагьас жиндир сифатазе мазгьарлъун гьабун. ГӀаламалъул рахӀмат нилъер авараг мазгьарул гьадилъун гьавурав вуго. Гьудатаз цӀалулеб Къуръанул Карим досул къалбуялда рещтӀараб буго, эсухъе вачӀарав РухӀун Аминги каламуллагьалъе мазгьарлъун вуго. Ризкъиялъе мазгьар Микаил вуго, нилъее мазгьарлъун ракьгин лъим буго. АрвахӀал росулев ГӀизраил вуго, нилъее загьирал амрадал руго. Къагьриял сифатал излалгун игъва, илбис щайтӀан элъи мазгьарлъун буго. Квешал авгьамаллъун рекӀелъе лъугьун, илдалъун залалат нилъее буго. Кинабниги фигӀлу, хайругин шарру, цо БетӀергьанасул фигӀлулъун буго. Элъи мазагьирал гӀадамал руго, гьабуралъул жаза нилъее буго. Гьидаят Бичасул, шарру шайтӀадул, шаригӀас малъулеб адаб гьеб буго. ШайтӀанияб шарру шаргӀиял нухал адабал малъулеб Къуръанги буго. ТӀолалго ашяал асарал руго, эзие аслулъун сифатал руго. Сифатал заталъе мазгьарал руго, ТагӀала Аллагь, Аллагь вацӀцӀадав вуго. Нилъер гӀелму щола гьел сифатазде, кунгьуллагьалде лъай лъилго щоларо. Затгун сифатазулъ шарик гьечӀев фард, алхӀамду, тӀолго рецц эсие буго. Ибнул Аварияс гьабураб калам агьлуялда лъалеб инкар гьечӀого.